Hais nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws na. Tam sim no kuv yuav los hais txog hais tias kuv yog leej twg thiab kuv lub hom phiaj mus yav tom ntej yuav yog ua dab tsi. Ces nyob li ntawm kuv tus kheej na yom, ces kuv lub npe hu ua Pov, kuv yog Hmoob xeem Hawj na. Lus tam sim no kuv lub npe tab tom siv no mas hu ua Tsheej Pov no yom. Kuv nyob ntawm lub tuam txhab has tas Hmoob Unit Việt Nam no na, ces tias Hmoob rov qab los ncig, Hmoob rov qab los teb chaws Nyab Laj no yom. Tab sis qhov no ces kuv ib pliag kuv mam piav rau nej sawv daws paub. Ces hais txog ntawm kuv lub npe na yom, kuv lub npe ces thaum me me ub ces kuv niam kuv txiv tis kuv lub npe hu ua Neeb na yom, hu ua Neeb no tab sis zoo li ib yam li tsis hum kuv na, ces kuv quaj quaj tag ces hab muaj muaj mob ces kuv niam kuv txiv thiab kuv yawm laug coj kuv mus ntawm pob zeb Txiv Qhuav na yom. Peb muaj lub pob zeb mas lawv tias pob zeb Txiv Qhuav no na, mas coj mus mas tis lub npe tshiab, tis lub npe tshiab mas muab hu ua Pov no, mas kuv cia li ib yam li muaj dab tsi pov haum kuv mas kuv cia li tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, kuv nyob kaj nyob huv luag txog niaj hnub niam no na. Ces kuv lub npe Pov no, tab sis tam sim no lub npe Pov no ces tom peb teb chaws Nyab Laj ces muab hu A Pov xwb, tab sis kuv mus kawm ntaub kawm ntawv thiab mus ntsib cov phooj ywg ces puab muab kuv hu ua Tsheej Pov no, ces kuv muab, tsam no kuv tis kuv lub npe hu Tsheej Pov saib lwm hnub yus laus saib yus puas yuav tsheej ib tug Pov los tsis tsheej no na. Ces kuv yug los nyob rau mus Kas Tsaim, lub xeev Yên Bái, tam sim no muab hloov ua mus Kas Tsaim lub xeev Los Kiab lawm. Es thaum kuv niam kuv txiv yug tau peb los no ces kuv txiv hmoov tsis zoo, kuv txiv ho ua tub ntsuag thaum kuv txiv tseem me me li no na. Ces kuv txiv nrog kuv pog thiab kuv yawm nyob, ces no kuv txiv niam ces no poob ntxuv ntxuv lawm ces kuv txiv tus txiv ho mus yuav ib tug niam tshiab no ces tsis nrog kuv txiv nyob, kuv txiv nrog pog yawm nyob na. Ces no kuv niam thiab kuv txiv los ua neej ces peb ho mus nyob peb thiab ces ua me tub ntsuag nyob ces kuv txiv txom txom nyem na, kuv txiv txom txom nyem ces tab sis kuv niam mas kuv niam kuv txiv xav rau kom peb sawv daws cov me tub me nyuam zoo ces lawv kuj tso peb sawv daws mus kawm ntaub kawm ntawv. Txhais txog thaum kawg peb kawm ntaub kawm ntawv ntawd ces tseem txom txom nyem, peb tseem tas noj mov kuav na. Tab sis tau ob peb xyoos tom qab no ces ua tau liaj hab kuv niam kuv txiv rau rau siab mus qheb laj ces peb qheb cov liaj qab ntais no yom. Cov liaj qab ntais nyob ntawm kuv lub logo no na. Ces rau rau siab mus qheb laj ces peb thiaj muaj mov noj na, thiaj muaj mov noj ces peb ho tsis tshaib plab lawm ces peb muaj mov noj. Ces txog li kuv kawm tas thib ib thib ob ces txog thib peb ces kuv ho mus kawm rau ib yam li kawm kab ba no yom, kawm thib peb no ces kawm tas thib peb no ces kuv li mam mus kawm qib siab na, mus kawm qib siab ces kuv txiv hab kuv niam rau rau siab txhawb kom kuv mus kawm thiab, tab sis yog tim yus tus kheej yus tsis rau siab heev ces yus kawm tsis keej li luag tej me tub me nyuam, tab sis kuj kawm tau tham mab dam moos thiab, tab sis tsis keej li luag tej me tub me nyuam es tsis kawm tau zoo zoo thiab mus ib tug tas nom ib tug tswv ua ib tug tas nyob lub hauv rooj hais lus hauv lus yom. Kuj ces kuv kawm mus rau sab es travel, sab coj tib neeg ncig teb chaws no ces kuv has tas nyiam mus ncig teb chaws lauj, nyiam qhia txog yus tej keeb kwm rau luag lauj, nyiam qhia txog yus zej yus zos, nyiam qhia txog yus tej qhov tag nrho txhua qhov zoo nkauj rau luag es luag tuaj saib, es luag tuaj txhawb nqa yus hab luag tuaj pom luag tuaj saib na. Ces kuv ho mus rau sab no lawm. Ces has tas kuv hais tias kuv kawm tas na, ces kuv kawm tau peb xyoos lawm, kuv kawm tau peb xyoos txog kuv kawm qib siab, thaum txim kuv kawm tas theem peb, yog theem peb no, theem peb no ces kawm tas lawm kaum ob no ces kuv mus has tas kuv mus kawm, thaum ntawd ces twb yog xyoo 2011 yom, ces kuv mus kawm tas, kuv mus kawm qib siab no ces 2011, 12, 13, 14 ntawd yom, 2014 na ces mam li kawm tiav. Ces kuv kawm tiam tas ces ib tau tsis ntev ces ob lub hlis los cas yom, ces kuv mus nrog lawv thov hauj lwm nyob rau nram xov tooj cua, cov nab npawb xov tooj Viettel nyob rau sab teb chaws Nyab Laj no, tab sis thaum ntawd mas tseem hais lus Hmoob, tam sim no los kuj muaj na, mas hais lus Hmoob no yom. Ces kuv mus ua tau ntawd nrog lawv thov thiab mus nrog lawv xeem, ces kuv xeem tau ces kuv nrog lawv ua tau ib xyoos ntau me ntsis. Ces thaum kawg peb ua ntawd tas, cov peb xov hauj lwm tseem tsuas yog nyob lawv xov tooj nyob ntawm ib yam nyob nram rooj liam kuv no tam sim no. Cov ntawd no kuv tsis hauj lwm tab sis mas peb nyob li no ces thaum twg muaj lawv hu tuaj ces peb tsuas, peb nyob lub qhov ntsiaj peb tsuas teb kiag xwb. Tsis ne, thaum peb hais tias peb teb xov 1324 tau loo os, koj xav muaj kev pab dab tsi os no ces peb, lawv muaj kev pab dab tsi ces peb nyob lawm lub computer ces peb ntaus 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 kiag li no ces tawm kiag ces peb qhia rau lawv thiab lawv muaj dab tsi xav noog los peb qhia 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 kiag rau ntawd lawm. Ces yog saum xov tooj cua, ces ua ntawd tas ces xyoo 2015 txog 16 ntawd yuav tas 16 ntawd ces thov su na, kuv thov su ces kuv mus ua hauj lwm nyob rau sab Lais Tsau na yom, ces kuv ua sab licensing nyob rau hais tas li ntawm tsev hotel na, tsev tos phua. Ces kuv ua tau li rau xya lub hlis ntawd los ces kuv los tsev los noj tsiab peb caug, los noj tsiab peb caug ces tas kuv tsis mus lawm. Ces kuv thaum ntawd ces tom qab ntawd ces kuv rov qab mus coj neeg ncig teb chaws na. Thaum ntawd mas muaj peb cov Hmoob nyob sab Amelikas teb, Fab Kis teb thiab lwm haiv teb chaws los na, ces thaum ntawd kuv kawm ntawv tas hab kuv nyiam nyiam coj Hmoob mus na. Vim rau qhov tias yus coj Hmoob mas yus hab Hmoob tham pem lus Hmoob xwb mas zoo tham na. Tham Nyab Laj los kuj ok thiab, tab sis kuv nyiam ib yam li Hmoob mas muaj ib yam li peb Hmoob txhawb nqa peb Hmoob yom, hab lus txug mas txug mab txug suav xwb, yog peb Hmoob rov qab nrog peb Hmoob hais lus no mas zoo li yog ib qho zoo na, zoo. Lawv hais li rau kuv lawv tias ib qho peb nyiam nyiam li ntawd, muaj Nyab Laj thiab muaj lwm haiv neeg coob coob tab sis peb nyiam Hmoob coj, vim rau qhov los txog teb chaws no pom ib tug Hmoob zoo li koj ces peb kuj kub siab thiab muaj muaj siab lawm no na. Ces thaum ntawd ces coj coj cov neeg ncig teb chaws na, coj coj ces txug xyoo 2018 ntawd ces kuv ho mus ua si rau sab Tuam Cuaj mus nrog cov tij laug nyob ib ntus tid thiab mus qheb lub haab tab sis mas lub haab noj fawm tab sis qheb tsis tau, ua tsis tau noj vim qhov tias yus tsis muaj peev ntau ntau thiab yus tsis txawj txawj heev ces yus tsis tau kawm ua zaub ua mov noj dua, yog yus kawm coj neeg ncig teb chaws xwb yus mus ua zaub ua mov noj no ces yus yeej ua tsis tau na, ua tsis tau ces peb ho muab txiav tseg lawm no ces txog 2019 nrab nrab ntawd na ces kuv ho mus rau, kuv muab cov phooj ywg nyob Nplog teb hab kuv cov txiv ntxawm nyob Nplog teb, nyob Thaib teb thiab no ces kuv ho mus cov phooj ywg sab teb chaws Nplog pab kuv no ces lawv ho pab kuv mus ces hla rau sab Thaib no ces kuv ho thov cov phooj ywg Thaib nyob sab tim Thaib lawv tuaj tos kuv thiab no ces kuv hla mus rau sab Thaib ces lawv tuaj tos kuv ces kuv mus rau Npas Kaum, kuv mus rau Npas Kaum kuv nyob tau peb hmo, zoo li peb hmo yom, peb hmo rau Npas Kaum ces kuv cia li mus rau pem roob tsua ntuj na, roob tsua ntuj uas tas Fu Tsi Fa ntawd na, ces Fu Tsi Fa yom, Fu Tsi Fa ntawd ces lub xeev Chiang Rai na yom. Ces kuv mus txog pem ces kuv nyob pem cov tij laug ces kom mus kawm tes taw lauj, mus xyaum no tab sis mas yus tsis muaj ib yam li, yus tsis yog cov tuab neeg tes taw khov khov na, hab nqaij tawv tawv na ces yus xyaum tsis tau na. Ces kuv nyob nrog tij laug nyob nyob tau ob peb hmo ntawd ces muaj tus ntxhais laj tsawb nyob rau pem Suav teb na, puab tuaj ua zaj movie roj qaib hneev lig na. Thaum ntawd ces kuv muab kuv tus phij Tsua, tij laug Tsua tus zaj, hu zaj nkauj tus hlub kev deb na yom, ces tij laug ntawd tuaj nrog kho movie hauv tij laug Pov lawv tsev na, ces kuv nrog tij laug mus nrog laj tsawb lawv haus npias, ces mus ces thiaj li hais tias lawv tab tom yuav ib tug tub txib nyob rau hauv zaj movie, ces kuv tias kuv tuaj diab diab tuaj thiab tab sis yog nej yuav no ces kuv nrog nej ua, kom tsis laj laj nyob no. Ces kuv nrog lawv ua lawv zaj movie ntawd lawv kuj them txiaj thiab tab sis txaj me ntsis xwb. Ces kuv nrog lawv ua lawv zaj movie nyob rau hauv Roj Qeej Hneev Leej thiab tus tub txib yom. Thaum ntawd ces Win thiab Hmoob thiab Laj thiab Paj Yeeb Lauj thiab Maiv Thom, thiab tus ntxhais hu ua Paj Yeeb yom, Paj Yeeb Lauj thiab hu ua dab tsi ne, nov qab npe lawm. Thaum ntawd lawv tsis tau nrov na, lawv tseem nrov me me xwb tab sis dhau zaj, lawv nrog Laj Tsaj ua zaj movie Roj Qeej Hneev Leej ntawd tas mas lawv thiaj li nrov. Ho kuv ces kuv thaum ntawd kuv tsis xav tias kuv yuav nrov no na, ces kuv xav tias kuv yog tus tuab neeg tham ma das xwb no ces kuv nrog lawv nyob nrog lawv noj nrog lawv haus tab sis tsis muaj dab tsi thaij thiab tsis muaj dab tsi kom ua yus nrov hab yus tsis tau xav tias yus yuav nrov no ces yus cia li nrog lawv nyob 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 tau ib lub hlis ua movie tau lub hlis ces kuv ntawv tas na, kuv ntawv tas ces kuv rov qab los, kuv ntawv tas ces kuv rov qab los xeem ntawv no tab sis mas los txog teb chaws mus txog tim nrim ces lawv tsis pub kuv xeem ntawv, lawv tias yog koj ya nyab hawm mus rau teb chaws Nyab Laj rov qab tuaj no ces peb pub koj nyob tab sis yog koj mus rau nrim teb koj rov tuaj ces peb tsis pub koj nyob lawm no ces kuv thiaj li txiav txim siab, kuv thiaj li los na, kuv los rau teb chaws Nplog na. Ces kuv twb nyob dhau peb hnub mas lawv tseem muab kuv nplua 1500 nyaj Thaib thiab na. Tab sis tsis li cas, yog yus thaum ntawd mas yog yus tsis muaj nyiaj ntau ntau hab, yog muaj nyiaj ntau ces yus yaa kiag los xwb tab sis thaum ntawd mas yus mus mas muaj nyiaj tsawg tsawg xwb tab sis xav xav mus ces mus xwb na. Kuv thiaj los rau teb chaws Nplog, los rau ntawm kuv tus phooj ywg, nws tus tos kuv, nws tus phooj ywg lub fev hu Phaj Ej Ib Vuag no yom, Npawg Xyooj na. Ces kuv los rau teb chaws Nplog ces kuv thaum nyob pem roob tsaus ntuj ces paub Maiv Thoj lawm na, paub lawv Maiv Thoj ntawd thiab ces los rau teb chaws Nplog ces nyob ntawm kuv tus phooj ywg ob peb hnub ces mus rau tom Maiv Thoj puab tau ib hnub mus nrog lawv noj ib pluag mov ces nram Aav Liab no yom, Aav Liab los Zos Liab no na ces noj mov tas ces rov qab los tom kuv phooj ywg ces kuv kom kuv phooj ywg xa ntawm kuv mus rau tom kuv cov txiv ntxawm ces lawv tos kuv ces kuv mus tshaj tom kuv txiv ntxawm tau peb hmo ces rov qab mus nrog kuv tus phooj ywg nyob tau ib vas thiv ces kuv los rau teb chaws Nyab Laj ces tas xyoo 2019 ntawd ces los txog tsev ces tsis ntev ces muaj mob COVID-19 lawm ces heev heev ces ua tsis tau dab tsi ces thaum ntawd ces peb so kiag na, ua tsis tau dab tsi li na. Ces so tau has tas, so tau 2020, 2021, 2022 kiag na ces xyoo 2022 yuav tag no ces nom pab pab thiab ces tawm teem tshuaj na, tawm teem tshuaj mob COVID thiab ces ho zoo na, ho zoo ces tuab neeg ho tuaj tuaj ncig teb chaws ces peb rov qab ntawm peb lub zos muaj cov laj qab ntawd zoo nkauj na, zoo nkauj yam hauv daim duab no, zoo nkauj li no kiag. Ces kawg tas peb coj coj neeg ncig teb chaws ua si ntawm peb lub zos ces xyoo ntawd tas ces xyoo 2023 ces kuv mus ua zog nyob rau Has Luam mus tau ib xyoos kiag na, mus tau ib xyoos kiag ces ua ua zog tas ces kuv xav tias li no ces tsis muaj txoj hauv kev ib yam tsis mus tsis tau deb no ces kuv ho txiav txim siab mus ua hauj lwm nyob rau sab es, sab kuj ib yam sab lawv txais neeg txawv teb chaws tuaj hab xwb na ces sab tab sis ua saum nkoj na, ua saum nkoj hauv tsev noj mov na ces kuv mus ua tau nram Hav Loos Npais tau ib xyoos tau txog no hnub niam no txug lub 4 hlis xyoo 2025 no mas. Ces kuv ua ntawd tas ces kuv rov los rau pem Xa Pas no, tab sis vim rau qhov tias ua cas kuv los, rau qhov nyob nram no nws kuj zoo thiab tab sis muab qhov phem tias yus tsis los ntsib tau leej twg thiab nyob saum nkoj tas li xwb. Hab thaum kawg muaj cov fuab cua loj loj nram txiv los na ces kuj txom txom ntshai na. Thaum peb ua mas muaj cov fuab cua los mas peb lub nkoj mas qib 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 tom no, qib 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 tom no, qib tom no mas yuav tsoo tim pob tsuas li mas thaum ntawd mas siav ciaj pom siav tuag na, mas ntshai kawg, txom ntshai kawg. Mas Thaum ntawd mas twb yog cov fuab cua lus nruab hnub, cov fuab cua lus hmov ntuj mas tej thaum tsis muaj kuv nag hnub nim no na, tab sis hmoov zoj muaj los nruab hnub ces kuj ok, peb tus tsav nkoj kuj tsav zoo kawg ces kuj tsis ua cas na. Cov cua mas los tom no los mas lub nkoj, lub taub hau nkoj mas tseev li no nkaus xwb na, tsis kheev zeeg los tsis kheev li no. Koj ib nyuag tseev zeeg li no mas cua muab koj tshuab kiag qaug no xwb, tseev li no nkaus xwb. Mas ua yuav tsaus ntuj mas thiaj li zoo na, thiaj li huab cua thiaj mus nrhau tas mas tej me xyoob me ntoo ib puag ncig ntawd mas yees tag, cov nkoj yau mas ntxeev zom zaws tuab neeg mas tsis paub xyov yus tuag npaum twg leej tsis paub li na, yus paub yus xwb. Ces ib xyoo no ces kuv thiaj los pem no, los pem no ces los tias kuv thiaj los tas los ua hauj lwm nyob rau pem no ces kuv los ua sab hauj lwm mus rhua thiab sab hauj lwm coj neeg ncig teb chaws no. Ces kuv los ces kuv thiaj li rov qab pib, kuv thaum ub mas kuv muab kuv lub npe hais tias Hmoob Tour in Vietnam no, tab sis nim no kuv hloov npe hais tias Hmoob Journey Vietnam no na. Ces qhov rau nej sawv daws paub tias lub no ces lub hom phiaj no kuv lub hom phiaj yuav mus, ces kuv lub hom phiaj yog tom qab no mus hais tias kuv yuav mus thaij video lauj, yuav mus thaij Hmoob zej Hmoob zos lauj, yuav mus thaij txog Hmoob tej keeb kwm lauj, Hmoob lub neej lauj, hais tias txog lwm haiv neeg tej lub neej thiab lawv tej keeb kwm thiab lawv tej zaj dab neeg thiab Hmoob tej zaj dab neeg thiab, yuav mus thaij txog Hmoob ua neej li cas rau li cas, lwm haiv neeg ua neej li cas rau li cas, lawv nyob qhov twg thiab lawv ua dab tsi noj na yom. Yog hais tias muaj tuab neeg thiab muaj tuab neeg hais tias nyiam los ncig sab teb chaws Nyab Laj no no ces nej hais tuaj rau kuv na, hais tuaj rau kuv, kuv yuav coj nej mus hais tias ncig ua si, coj nej mus txhua qhov yom, peb mus qhaiv qhaiv haiv no ces mus txhua qhov chaw na yom. Hmoob Xab Pab mas lawv hais tias mus qhaiv qhaiv no yom, tab sis peb tias mus txhua qhov chaw no na. Ces tias nej sib nrov dhau lawm. Yog tias nej leej twg los rau teb chaws Nyab Laj es no ho nyiam raug kuv tus tub Tsheej Pov no coj no los kuv ho hais rau kuv na, kuv yuav muaj qhov rhua thiab kuv nej niam siv ib yam sim hnub es khab nyiaj hnub no los kuv muaj, yog tsis nyiam qhov rhua es yuav tag nrho qhov rhua saib npaum twg npaum twg nyiaj, vim li tsheb, tsev pw, coj neeg mus ncig noj haus, cov mus ua si thiab npaum twg nyiaj no yom, tas tag nrho ib puas tsav yam no ces kuv yuav ua tau rau nej txhua leej txhua tus thiab. Ces nej hais los rau kuv xwb ces kuv yuav ua tau no ces nej caum nrog kuv caum thiab nrog kuv pib mus na. Kuv ces tam sim no kuv twb muaj 33 xyoo lawm, tsis yog hluas hluas, kuj tsis yog laus laus thiab, kuj nyob rau ib nrab neeg lawm, ib nrab nraug no lawm na. Ces mej caum kuv, peb ho mus saib puas mus deb tau li cas thiab peb mus li cas na. Ces ua tsaug nej cov phooj ywg cov fan txhua leej txhua tus nej ho lug caum kuv thiab cov txheeb cov ze cov nyob deb nyob ze sawv daws, ib tsoom Hmoob lossis lwm haiv neeg lossis leej twg nyiam everything tag nrho sawv daws leej twg ho nyiam raug kuv ua Tsheej Pov no los kuv ho nrog kuv caum peb mus na. Tam sim no ces kuv lub koob thaij tseem yog cov koob thaij thav mab dag tshaj plaws na, ces thaij puam tsis zoo tab sis vam thiab saib has tas nej caum caum kuv thiab tsis ntev tom ntej no saib kuv puas yuav tau has tas ib lub koob thaij zoo thiab lub mic, coj lug lub mic lossis no yom, coj lug tuav saib puas yuav hais los zoo tshaj plaws qhov no. Tam sim no ces kuv siv koob thaij coj lug thaij xwb ces no nws hnov tsis zoo hab nws hnov txhua qhov txhua tsav txhua yam coj lug sib koom na. Ces ntshe yuav hnov tsis zoo tab sis nej txhob tu sab, nej koom, nej lug caum kuv thiab lug koom kuv thiab. Vam thiab tso siab tas tsis ntev tom ntej no ces kuv yuav tau tej lub no koob thaij zoo zoo hab tej lub coj lug thaij coj lug rau peb sawv daws saib na. Ua tsaug nej sawv daws caum kuv thiab os. Foom rau nej sawv daws noj qab nyob zoo na, kom tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, kom tsis muaj dab tsi coj lug tshwm sim nej, rau rau mej thiaj li mus khwv noj tau khwv haus tau thiab muaj nyiaj muaj txiag thiab nyob kaj nyob huv na. Ua tsaug nej sawv daws, mam sib ntsib dua lwm lub video na.